Herkese merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda AliExpress'ten almış olduğum gaz dedektörünün kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Ama başlamadan önce kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan haberdar olmak isterseniz de kanaldaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Bu ürün arkadaşlar 20 güne yakın bir sürede ücretsiz kargo ile geldi. Yine ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz siz de oradan alabilirsiniz. Sizleri daha fazla meraklandırmadan paketi açmaya geçelim. Ürünün paketi özenle hazırlanmış arkadaşlar. Zira açmakta biraz zorluk yaşadım diyebilirim. Ben bu ürünü 75 liraya aldım. Şu anda belki daha uygun veyahut da daha da pahalı olabilir. Bunu zaten linke gidip baktığınız zaman göreceksiniz. Ürünün kutusundan biraz bahsedecek olursak ürün ciddi anlamda kaliteliye benziyor. Çünkü bir ürünün kutusu kaliteli ise anlayın ki içindeki de büyük ihtimal kalitelidir. Dedektörü kutudan çıkartalım. Kutuda başka bir şey kalmadı. Bunu da atalım kenara. İçinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu İngilizce bir kullanma kılavuzu. Zaten bunu okuyanı dövüyorlar. Bunu da kenara bırakalım. Ve gelelim yan tarafına. 2 tane de dübel ve vida var. Bunları da duvara asmak için. Sonra gelelim cihazın kendisine. Gördüğünüz gibi cihaz Amerikan fiş ile gönderiliyor. Ama bu hiç sorun değil. Hiç korkmanıza gerek yok. Buna da bir çözüm önerisi var. Şöyle dönüştürücüler alırsanız eğer bunu taktığınız zaman kullanabilirsiniz. Veya buna da gerek yok. Zaten bu ürünlerin garantisi olmadığı için hemen buradan kesip yerine normal ülkemizde kullandığımız fişlerden alırsanız değiştirip kullanabilirsiniz. Gelelim ürünün kalitesine. Ürün ciddi anlamda plastiği çok kaliteli. Sanki 75 liralık bir ürün değil de 250-300 liralık ürüne benziyor. Zaten bizim burada satılanların bu özelliklerle ve kalitesiyle aynı olan ürünler burada 200-250 liradan aşağı değil arkadaşlar. Peki bunun özellikleri neler? Sizlere biraz bundan bahsedeyim. Üzerinde bir tane LCD ekran bulunuyor ve bu ekran sayesinde gazın miktarını, yoğunluğunu gösteriyor. Hem siren ile hem de ışık ile ikaz verebiliyor. Şurayı açtığımız zaman burada da alarm sistemine bağlantı var arkadaşlar ve gaz valfine de bağlantı yapılabiliyor. Gaz valfi de örneğin evinizdeki doğalgaz saatine takılıyor. Bir nevi vana aslında arkadaşlar. Elektronik bir vana. Bu gaz kaçağını algıladığı zaman gaz valfi de otomatikman kapatıyor ve gazı kesmiş oluyor. 220 voltla çalışan bir gaz dedektörü ve sesli uyarı sistemi de var. Gaz kaçağı olduğu anda "Şşş, alo, kapatsana oğlum" diye de uyarı veriyor. Tabii ki bu şaka. İngilizce bir şekilde uyarı veriyor. En azından yine Çince olmasından iyidir. Şimdi kapağını kapatalım ve gelelim cihazın çalıştırılmasına. Bu arada kablosu da hiç fena değil. Hemen hemen 1 metre var gibi gözüküyor. Welcome to use as alarm system. System checking now. Please wait for 3 minutes. Evet, sesi duydunuz arkadaşlar. Çalıştığını, açıldığını belirtiyor. Şu anda yaptığı işlem cihazı senkronize ediyor arkadaşlar. Arada bir bunu yapması gerekiyor. Çünkü ortamdaki gazı daha iyi algılayabilmesi için senkronize etmesini bekliyoruz. Evet, senkronizasyon da tamamlandı. Şu anda
cihaz aktif bir şekilde çalışıyor. Ekranı kapalı görünse de aslında cihaz halen daha çalışıyor. Ekran ne zaman açılıyor? İçeride gaz tespit ederse o an direkt gazın yoğunluğunu gösteriyor ve ardından 3-4 saniye sonra da hemen ötmeye başlıyor. Cihazın sesini test edecek olursak da şuradaki test düğmesine basarak bakalım. Evet, duyuyorsunuz arkadaşlar, gayet yüksek. Yani uykudayken bile uyandırabilecek bir şiddette. 75 liraya arkadaşlar buradaki ürünlerde ne sesli ikaz, ne ışıklı ikaz, ne de sirenle ikaz, bunların hiçbiri bulunmuyor. Bunları ayrıyetten almanız gerekiyor. Bunları da alınca zaten 150-200 lira gibi bir hesap çıkıyor ortaya. Ayrıyetten çok çirkin de bir görüntü oluşuyor. Kablolarda ıvır zıvır bilmem ne. Bunda her şey içinde ama hep bunun iyi yönlerinden bahsettik. Hiç mi kötü yönü yok? Var arkadaşlar. Ben kendimce 2 tane kötü yön buldum. Birincisi, dübelleri aşırı dandik. Yani böyle ucuz bir malzeme olamaz. Kendi kendine dururken çatlamışlar bu dübeller artık. Bunlar duvara çaksan duvar kabul etmez, geri atar. O derece kötü. Sonra ikincisi de arkadaşlar, bunun üzerinde bir tane anahtar olmasını beklerdim. Çünkü neden? Ara sıra dediğim gibi senkronize etmek gerekiyor. Kalibre etmek gerekiyor. Bu yüzden sürekli fişi çıkartıp takmak gerekiyor. Ben uğraşmak istemiyorum kardeşim. Her zaman fiş mi takıp çıkartacağım? Anahtar koymalarını beklerdim. 2 tane eksiyon vardı. Onlar da bunlardı arkadaşlar. Bu tarz ürünlerde 75 lira bile belki size pahalı gelebilir arkadaşlar. Ama asla böyle düşünmeyin. Çünkü böyle ürünler hayat kurtaran ürünler. 75 lira az bile. Amacım zaten size burada uygun fiyatlı, kaliteli bir ürün göstermek. Yoksa herhangi bir markadan reklam falan asla almadım. Ben ürünü kendim beğendiğim ve kaliteli bulduğum için sizinle de paylaşmak istedim. Ve yavaştan da videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın etrafında çıkan pencerelerden de diğer ürün inceleme videolarımı izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.